Balod po ang gabos sa pagpuon kang nobena ni Ina. Sa ngaran ni Ama, sininaki patanan ni Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawo man na totoo, kagibo asin kagtubos, nagsusulsol akong gayo ni tudok na pagsulsol, nin pagkasala ako sa imo, huli kan sinanglita na pagka-Diyos mo, asin huli tanamo mo tantakang urog sa gabos, kaya naguhulaw na ako nin totoong paghulaw, ninday na pagkasala liwat asinin paglikay kuman, sa mga pagalaman asin gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw man ako nin pagkumpisal asinin pag-utob kuman kan mga penitensya, na itutugon sa ko nin pagkukumpasalang kong Padre. Tara kagurangnan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko pati ang mga sakit ko. Tabayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos asin nananarig na gayo, kan pagkaherak mong daing kasagkoran, ta ipapatawad mo sa kuyan huli kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus, asin ta itataw mo sa kuan mahal na grasya mo na iyo kong ikalikay sa maraot asin ikapagdanayon, sa marahay sagkod sa pagkagadan ko. Amen. Bukawon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umaw may pagbanto kan ngaran mong nangungurog, an puso mo ihugasan kan digtang mga kasailan, ano nauna siring man sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo ang puso nin mga tao, sa pagkamuot sa imo, kan pangadji nin rosaryo, kan malipotok mong ina si Beren Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pag-agha, ang samuyang pag-apod kan sa imong aking si Jesus. Sa atubang mo mabantog sa gabos pang mga santos, huling kasantos-santusan ang aki mong sinanglitan, pagka-Diyos kasaruman nin Espiritu Santong mahal, kamong mga nabubuhay asin nangaghadi man, sagkod sa daing kapinunan asin daing kataposan. Pamibi sa gabos na aldaw, o daing kasagkora na ilaw, ama kanin ikaduang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan minayin daing katapusan, hulikan pagwaras mo patin pagbukta kay Maria, natutuong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asin sa kalangkawan kan pagkain ng totoo, kan bugtong mong aki, inang kasanto-santusan asin bantog na esposa, kan Espiritu Santo, magdalita ka mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya asin kahirakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagurangnan tan Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan, kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito asin sa mga eras na magpakamitbit, kan totoong karahayan patin ikaherak mo sa muya, ang samong hinahagad kay ning nobena, kung magkanigo sa mahal na Diyos asin sa galang na makori sa imo. Amen. Umalinigo na prinsesa aki kan Diyos Ama, pinagtarataraka ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos, pagumawa ng Diyos Ama, ang Diyos aki asin ang Diyos Espiritu Santo. O kabanal-banaling Berhen Maria, mantang ika ang pinapagkanigo na ina kan aki kan Diyos, na daing kasagkora na itinaos sa imo, ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na paliwanagan man kami ngunyan, na buhay pa asin sa oras nin sa mong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin sa mong kalag, tanganing day kami mapanguyog o madayaan kan sa indang pagsugot, asin magsari-giraray ang samong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tan Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Upalada na Maria, esposa kan Espiritu Santo, pinagpatarataraka ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastores sa Belen, malinaw urog sa salming ang sa imong pagkaberhen. Pagumaw ng Diyos Ama, ang Diyos aki asin ang Diyos Espiritu Santo. O kagurang na niya mong kasanto-santusa na Beren Maria,
Pinili ka ni Diyos na daing kasagoran. Nakikimera kami sa imo na daing mo kami suhayan sa oras ng samong pagkagadan. Na iparayo mo sa mo ang tibaad na kapangyarihan ng samong kaiwal. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya. Ang kagurangnan tan Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, as sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. O ina kan Diyos, aki, babaeng urog kabini, pagalang man ibinati ni Isabel Simo ngani, ikaan urog kapaladan sa gabos kay ning kinaaban. Pinili ka na iidkan kan aki kan Diyos na mahal. Pag umawan ang Diyos Ama, ang Diyos aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. O Beren Maria, hulita ika ang piniling esposa na namumutan kan Espiritu Santo, asin ta pinakapano kanin grasya, siring man na ikaherak mo sa oras ni samuyang pagkagadan. Na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamiso na paggamot, tanganing humamis sa samo ang tibaad ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, as sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. O simbahan na mapalad ni Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilaw yan sa mong kalag, ika ang ilaw ina ako, paliwanaga kan grasya mo ang puso nin mga tao, butunga na mapas sa imo. Pamibi sa ikaapat na aldaw, upang aninuhan kanurog kabanal, mantang natatakutan ka siring sa sarong kagurangnan, ninuhuli sa mabansay na pagtabang sa pagtumang mi sa samong mga kaiwal. Magdalita ka ngani na warasan mo kami, umahal na kagurangnanin sarong sirang, nintutuong pagkatakot sa Diyos, na maglagbas sa samong mga puso, tanganing mabalian niya mo ang mga kasalan na urog pa sa impyerno. Tara, maguhulaw kami ninday na pagkasala liwat, tanganing makamtan mi ang sa imong pagkaherak, asin ang hinahagad niya mo kay ning nobena. Amen. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, as sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag umawa ng Diyos Ama, ang Diyos aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Biren inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napaalaw na sumirong, magdalita mong lilinyon. Ilaw mo ang linalaom sa sakit simo on sorogon. Ilaw ka sa kalangitan ni Angeles kabanal-banalan, sa mabagsikon mo ngaran ang impyerno tinatakigan, minasarigan kinaban sa pagsurog mo pagtabang. Ilaw kang panonin grasya, burabod na pararanga, apostoles patriarkas, gabosimo na ginhawa, ngaran mo apdon misa na, pagtabang mo nakikita. Ilaw kang panonin bagsik ang ehersito sa langit, an impyerno an infieles, sindagabos na nanakig, masabi ang simong bagsik, urog na sa nanarig. Ilaw kang nakakabangraw sa lawod nin kadagatan, ang tawong nangagsasakay kunyaon sa kahandalan, umapod simong pagtabang daing liwag maagaw. Ilaw ka nin mga kastilyo ang pagsurog pagtabang mo,
Ang nakakusog na gayo orog sa mga dibuto, an umapod kan ngaran mo, day nanggad maano. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, orog pa sa kabuyuhan, masabi ang simungaran, makakaligtas giraray, minsan anapapandungan. Ilaw ka sa puso nin tao na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo na minsan suhay sa imo, magbabalik na totoo kan pagsurog kan ngaran mo. Ilawi kan simong bangraw kaming mga makasaalan, kan simong mantos ang kuban haritugoting masuhay, kundi umibang mag-omaw duman sa kamurawayan. Ilawi kan simong pag-ampon asin pagka maherakon, magdalitang padanayon ta iyuming linalaom, an bagsik nin Diyos na poon na sa gabos para ampon. Santa Maria, tabangi an mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahan mga nagtatangis, pamibian an banwaan, ampunaan mga kapadean, dangugaan mga babaeng dibutos sa imo, asina sa imong tabang mamatayan kan gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti ako makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Mamibi kita, kagurangnan warasan sa imong mga surgoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mian kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gawin in pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 gatos na taon na ikauyas sa muya, kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan kan samong kalag, na iwinaras mo sa mo, poon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imoan bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagod paman. Panukan ning grasya asin kagayonan, ikaan panalmingan ni sa mong mga pamilya, haleas sa muyang banwaan ang mga maraot na gibukan demonyo, asin gibuwaan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa iyong pag-ampon, bot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agom, ang edukasyon Kristiyana nin mga aki, ang espiritu nin pamibi asin ang gibong herak sa kapwa, kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an anuman na laban sa tugon ni Diyos, urog na an kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang punaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan asin karatan. Ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninungan. Bendisyon niya sa mong mga rugaring, ang gabos niya mong paghinguwa, ang sa mong kabuludan asin kabasan, ang sa mong mga tinanom na ginikanan nin sa mong kabuhayan, sa bagsikan sa imong tabang, pamibi asin pagsurog. Magdanay lugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ka nama, kay bakan aki asin ka na Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran ka nama asin kan aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga sponsor po sa ikaapat na aldaw kan Misa Nobenaryo, iyo po ang Purok 4 kan Poroan, Barangay Pastoral Council, Barangay NSK Officials of Lourdes, Lourdes Elementary School, Ministry of Altar Servers, PYC. Siringman may mga individual sponsors, Senate Family, Glenda Crucillo, Selwyn Humphrey Bungon,
Mr. and Mrs. and Sharon Delairy and family, Maria Salvacion Credo, Maria Consolacion Competente, Kunogana family, Jesus Alcantara, Mila Clerigo and family, Christian Kuya family, Ingracia Competente, Adela Ceres, Nonito Onsay, Francia Camano and family, Nancy Clavisillas and family, Victor Coltibo and family, Marife Ceres, Salvacion Alcantara and family, Mr. and Mrs. Jose Dacpano and family, Mr. and Mrs. Jose Daculio and family, Maribicolanza, Anaclita Coltivo and family, Salvacion Dacpano and family, Juventino Kuya and family, Cyril Dacpano Jr. and family, Elsie Ceres and family, Marshall Camano and family, Herminia Kuya and family, Mr. and Mrs. Antonio Cole, Rodel Cobilla and family, Antonio Comida, Gareta Sid, Mr. and Mrs. Janet Cuerdo, Catherine Clavisillas and family, Victor Colot and family, Jolie Camano and family, Leonora Consolta and family, Modesto Dacpano, Irene Silian, Antonio Colar Jr. and family, Milita Bigornia and family, Chudoro Bigornia, Mr. and Mrs. Bereño Clerigo and family, Juliet Dacer Conde, Alejandra Cama, Cherry Lasala, Mr. and Mrs. Bobot Barbacena and family. Thanksgiving for the gift of life of Jose Ryan Guillermo, Malubay family, Porok 4 Huroan, Shokson family, Maria Soledad Unsay, Petition Pectagle, Beata Rilao, Southern Luzon Technological College, Safe Travel of Nicolas Benaobra Jr. and family, Siriman sa pagpamibi kang kalag, orog na sa kalag ni Roberto Sr., Angelina, Angela, Chareto, Selpo, Delfina, Orlando, Tessie, Cristobal, Teresita, Domingo, Rosita, Santiago, Lilia, Dominga, Bonifacio Sr., Bonifacio Jr., sa gabos na mga kalag dulot ni Dolor family. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos, taan ka pa kumbabaan, nahiling sa iyang uripon, puon ngunyan paladan ako sa gabos na tao. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Sa ngaran ka na maasingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indo mga tugang. Diyos maray na hapon man po, Padre. Ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen,
sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagurangnan maharaka, kagurangan maharaka. Kristo maharaka, Kristo maharaka, kagurangnan maharaka, kagurangnan maharaka. Mamibi kita, O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Berhen, inaakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, warasa namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob nin pagalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaimo mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Si Abraham nagsabi ki Saray sa iyang agom, an sa imong surugoon na si Agar, yaon sa imong kapangyarihan, gibuha sa iya an pagkamarahayon mo. Dangan pinasakita ni Saray si Agar, sagkod na duminulag ini sa iyang atubang. Si Agar nasumpungan kang anghel ning kagurangnan, sa kataid nin sarong burabod sa kadlagan. An burabod na ituon sa dalan pasiring sa Zur. An anghel nagapot, Agar surugoon ni Saray, sain ka hali asin sain ka maduman. Nagsimbag siya. Nagdudulag ako, kisaray na sa kong kagurangnan, asin sinabihan siya kang anghel ning kagurangnan, magbalik ka sa imong kagurangnan, sumuko ka sa iya. Nagsabi pa, papadakulon an sa imong kapag-arakian, na dai mabibilang huli sa kadakulan. Ngunyan badus ka, asin maaki nin sarong aking lalaki, asin ngangaranan mo siyang Ismael. Huli ta dinagog ning kagurangnan an sa imong pagtios. Siya magiging tawong mabangis, an sa iyang kamot tumang sa gabos, asin an kamot ning gabos tumang sa iya. Mabubuhay siya sa atubang, asin laban sa iyang katugangan, asin nangaki si Agar ki Abraham, inapod ni Abraham an aki na namundag ki Agar sa iya Ismael. Si Abraham 80 may anom ng taon pagkagurang, kang iaki ni Agar si Ismael. Tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. An sa iyang pagkaherak, magdadanay sa God lamang. Si Isay ang makapagsasaysay kan mangangangalasan ning kagurangnan. Si Isay ang magrurukyaw kan sa iyang kaumawan. Simbag po. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Paladan ang nag-uutob kan sa iyang kabutan. Ginigiboan matanos sa gabos na panahon. Girumduma kami kagurangnan, kung tinatabangan mo ang sa imong banwaan. Simbag po. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Dalawa ako kan sa imong kaligtasan,
Nganing mahiling ko ang karahayanin sa imong pinili. Nganing maranga ako kang kaugmahanin sa imong banwaan. Asin magmuraway ako dyan sa imong pamana. Simbag po. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, bakong gabos na nagsasabi, kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadean nin Diyos. Kundi kaipuhan na utubon ang kabutan nin sa kuyang ama sa langit. Sa aldaw na iyan dakol masabi sa ko, kagurangnan, kagurangnan, kami nagtukdo sa ngaran mo. Kami nagpalayas kan mga demonyo sa ngaran mo. Dangan sasabihon ko sa inda, dahi ko kamo midbid. Rumayo kamo sa ko, mga paragibonin karatan. Nagihinanyog kaining sa kuyang mga tataramon, asi nag-uutob kaiyan, makakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Naguran, buminaha, kuminusugan duros, hinampas an harong. Alagad da inapukan, hudita pinatindog sa gapo. Asinan naginanyog kaining sa kuyang mga tataramon, alagad da inag-uutob kaiyan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Naguran, buminaha, kuminusugan duros, hinampas an harong asin napukan. Napukan asin narunot. Pakatapos kaining paghulit ni Jesus, an mga tawo nagngalas sa iyang katukdoan, ulita siya nagtutukdo na may kapangyarihan. Bakong arog kan sa indang mga iskriba. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo Kristo, matukaw po. Pwede na iyan. Iyo bagay ini mga tugang an kadakla na beses na nadadangog niya tong ekspresyon sa satuya ng mga tao. Halimbawa sa mga pagpili nin mga pigbabakal sa tindahan, arog kan mga appliances, o ano man na gamit. Kung may kaibahan ka na nagbabakal asin minsan nauuyam ka tasiging hapot kung okay na iya, okay na ngaya ini. Minsan ang simbag tabaga, pwede na iyan. Gawa baga so mayo ng ibang choices. Nabad igwapang mas marhay, pero dahil habo niya tong magparahaloy, ang simbagta, pwede na iyan. Minsan bako man ito ang pangangaipo, o bako man akma sa pangangaipo niya to, ninulita habo niya tong magparahaloy, ang simbagta pirmi, pwede na iyan. Alagad mga tugang
Sa satuyang ibanghelyo ngunyan, garo pinapagirumdum kita kan kagurangnan, na dai pwede, an pwede na iyan. Kunun hihilingon an satuyang pagsabuhay kan satuyang pagiging disipulo ni Kristo, dai pwede an mediocrity o pagiging mediocre Christians. Nagawa baga, pwede na ngaya yan. Basta nagsisimba ka. Kadaklan baga sa satuya, minsan pag hinapot mo, dahil ka ngayon nagsisimba. Nangangadji man ngaya ako. Pwede na ngaya iyan. Mga tugang malinaw na ipinahayag kan kagurangnan sa paagi kan parabola kan marahay asin dulong na nagpatugdok nin harong, adai pwede an pwede na. Unihilingon niya to mga tugang sa pagpatugdok nin harong o sa harong na nagibo na. Minsan may nahihiling kitang mga magagayon na harong. Sinasabi ta, magayon ngaya ang design. Ano na ngaya na, itong pigsasabing, napapanahon ngaya. Dai kung baga bako sa mga makalumang design. Naapresyartaan panluwas, nakagayunan kan sarong-harong, pero daita daw naiisip kung kumusta ang mga pundasyon kan natitindugan kan harong. Minsan sa mga bareta, mga tugang sa TV, nakakahiling kita rin magagayon na harong, pero nagaba dahil sa sanang maluyang linog. Itong magagayon na harong na pinatugdok sa gilid ka na bukid o kaya sa may dagat, pag nagkaigwanin landslide o kaya storm surge, madali mga tugang na nararaot an harong. Asin kung gura naman kagayon ini, pag naraot na, dumantaman nahihiling kung gura no kakanos an naging pundasyon kan harong na iyan. Aram niya to na ang pundasyon, iyo ang pinaka-importanting party kan harong. Kaya nga ni bagang mga tugang, dahil kita basta-basta nagpapagibo nin darakulang harong, kung mayo ang expertise kan mga engineer, architect, mga skilled na mga trabahador, tadai pwede an pwede na. Dai pwede an patsamba-tsamba. Kunan pundasyon maluya daw agura no kagayon kan harong na iyan, dai man iyan matagal. Takun maluya an pakagibo. Ini mga tugang tunay man sa satuyang pagkabuhay bilang mga Kristiyano. Pako sa na dapat na nagpapahiling kita kan mga panluwas na gawe, kan pagiging Katoliko Kristiyano. Taan pinaka-importante mga tugang, kung ano ang nasa laog. Kung ano ang satuyang motibasyon
kung ano ang satuyang disposisyon. Tadai masusukol kan satuyang mga external na gawi, siring kan satuyang mga pagpamibi asin pagdebosyon, kunan pinaghahalian kaini mga tugang, iyo ang pagsagin-sagin, kapaabaw-abawan, asin puso na pano nin karatan. Tamadali man talaga mga tugang magsabi na kagurangnan sa atubang kan mahal na Diyos. Alagad ang katotohan, sikitang pamibinin kagurangnan, day taman inuutob an sa iyang kabutan. Kadakol sa nasa satuyaan mga ipokrito, sangaran kan pagsabuhay kan pagtubod. Banal sa panluwas, lalong-lalo na sa atubang kan kadakol na tao. Alagad mga pagano sa mga gibo, pagmayo kinakakahiling. Garo sinasabi sa satuya kan kagurangnan sa ebanghelyo ngunyan na walk the talk. Naan satuyang itinataram, nahihiling sa satuyang isinasabuhay. Bako suhay sa hawak. Ang nagdadangog kan sa iyang tataramon, isinasabuhay ang mensahe na nadangog hali sa iya. Tanganing maging pusog an sa iyang pagiging disipulo kan kagurangnan. Kaya si Jesus dapat an satuyang maging pundasyon bilang simbahan. Siya man ang dapat niyatong maging pangarugan bilang mga kabtang kan sa iyang simbahan. Siring man bako sana siya, an maninigong hilingon na ehemplo. Ninhudi ta itinao niya sa sato, an satuyang mamomoton na ina, si Santa Maria. Siya ang pinakaurog na ehemplo kan sarong disipulo na nagdadangog asi nagsusunod sa tataramon kan Diyos. Sa pagbareta ki Maria kananghel, sa iyang sinabi na mangyari lugod sa sako, susog sa imong itinaram. Tinugutan ni Santa Maria ang tataramon kan Diyos na iyo ang mag-ulma kan sa iyang buhay. Kansaro sa mga babae ang nagtaram kay Jesus, na paladan ang babaeng nangaki asin nagpasuso sa imo, anaging kasimbagan kan kagurangnan, urog da paladan ang mga nagdadangog kan tataramon nin Diyos, asin nag-uutob ka iyan. Kasimbagan na nagpapahiling sanakan sa iyang pagmidbid, sa ginigibo kan sa iyang namomotan na ina. Mga tugang si Santa Maria paladan, ninhulita siya nagdangog asin nagutob kan tataramon kan Diyos. Mga tataramon kan sa iyang namomotan na aki na si Jesus. An kagurangnan, dahil sa na niya ipinangidam asin ipinangaki. Kundi si Jesus man ang naging pundasyon kan sa iyang buhay. Sa pagpamibi niya to kan Tara Maria, hinahagad niya to sa satuyang mahal na ina na ipamibi kita. Asin sa iyang intersesyon, matabangan man kita
Naan sa iyang aki, iyoan maging pundasyon manlugod kan buhay niya to. Kan sa tuyang buhay nin pagtubod. Tanganing an sa tuyang pagsabuhay kan sa tuyang pagtubod asin debosyon. Maging pusog na nakagamot ki Kristo. Asin dailugod kita mabuhay bilang mga Kristiyano na ang disposisyon iyo na pwede na iyan. Sabi ko nga ni, para sa kagurangnan, dai pwede, an pwede na. Matindog kita para sa pamibinin banwaan. Si Maria Santissima iyo an ina nin Diyos, hudita siya an ina ni Kristo. Siya man an ina niya to gabos, hudita kita mga tugang ni Kristo. Agaduntaan sa iyang pagsurog asin pagampon. Sa lambang kahagadan an sa tuyang simbag, kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Berhen Maria. Huli sa pamibi ni Berhen Maria Santissima, ina nin bilog na simbahan, mahidali lugod ang pagkasararo ning gabos na Kristiyano, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Berhen Maria. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, paalawan nin mga parakasala, itaw sa to ang biyaya nin dalisay na pagsulsol, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Berhen Maria. Ninhuli sa pamibi ni Maria Santissima, ang mga ina sa satuyang parokya, makautob kan sa indang katungdan sa indang mga aki, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Berhen Maria. Na para sa gabos na daraga asin soltero sa satuyang parokya, si Berhen Maria maging panalmingan ning kabinian, kapakumbabaan asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Berhen Maria. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, para surog nin mga Kristiyano, maranga ang mga naghehelang, asin matabangan ang mga naghihinagdan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Berhen Maria. Warasan sa imo mga surugoon, O Diyos na kagurangnan, handa na'y nakarahayan sa kalagasin sa hawak. Sa pagampon ni Berhen Maria, makalikay lugod kami sa kasakitan sa buhay na ini, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing katapusan sa langit, uli ki Kristo na sa iyang aki, asin kagurangnan niya mo. Amen. Amen. Inumo ka, kagurangnan, O Diyos ning gabos, nalinalang hulita sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami, nintinapay na idinudunot. Misa imo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag-umaw ng Diyos, pag-umaw ng Diyos, pag-umaw ng Diyos, sagod pa man.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ay ning mga atang kan sa mong debosyon na sinwarasan na kaming nagrurumdom kan gawi nin labilabing pagkamaot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Berhen sa pagkamaot sa imo asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Berhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Usanna, Usanna sa kaitasan, Usanna, Usanna sa kaitasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, Usanna sa kaitasan, Usanna, Usanna sa kaitasan, Usanna, Usanna sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magangko kamugabos asin maginom kay initay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo.
Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat nagdududot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos, amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ansa mo kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalatkan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit sa imon kahadayan na sinang kapangyarihan.